no tervist! Oleme jõudnud oma kõrbe seiklustega kolmandasse laagrisse. Aga näha, siis olukord on imeline. Vihma kallab nagu oma varrest. Täna katsel olid tekkinud jõed isegi ja päris huvitavad jõed, kuhu meil õnnestus üht isegi keits kinni jääda. Saime küll ise välja, seal natuke neile vaja mõelda lihtsalt. Aga ei, üldiselt päev oli meil väga lõbus, nagu meil siin harjumuseks on juba saanud. Kohe eilsele kividele oli mõnus vaheldus, oli hästi palju liiva ja kiireid lõike. Meie auto on lõppkiirus, isegi saime paar korda ära proovida, et tagant tuulega saime 171 isegi kätte. Ja kus juures tõepoolest oli tagant tuulega, siis kui vastu tuul oli, siis üle 140 läinud. Meiline väga uskumatu kogemus, et kuidas tunned, kuidas auto mõjutab tuule võimsus. Midagi sellist nagu ärevaid momente meil ei olnud, et see jõe asi oli, kus me kaotasime aega ja sinna me muidu liikusime 15. Koha tempos, aga pärast seda kukkusime kunnik kohtusid ja seal jäi vist üks, mitte vist, aga kindlasti jäi üks kontrollpunkt vahele, et see paneb ka meile veel paugu, aga aga ei, noh, suures pildis on tuju hea, et oleme graafikus jätkame ja homme jälle päev.